Dyma'n dod mewn at y postyn agosa. Prysbec yn ei methu hi. Geith ail gyfle Nanaeth. Craven. A'r bêl yn cael ei glirio. Ond y bygythiad i gyd yn dod o'r myfyrwyr. Rhys at y postyn pella. Georgievski yn falch i daflu'r bêl lawr Cabongo. Ond dyma Johan Phillips. Ond yn methu codi'r bêl dros ben Cabongo. Ond cyfle clir i'r tîm cartre i fynd ar y blaen. Wel, cyfle i'r ddau dîm i ddeud y gwir. Craven i Met Caerdydd ac yna Johan Phillips. Pen-y-bont yn gwrthymosod yn wych fyna. A'r siawns yma i'r bachgen ifanc Phillips. Ond oedd mwy amser gyda, oedd e'n meddwl fyna, lle wedi cael cyrffyrddi arall a codi'r bêl dros y gol geidwad. Cabango gyda'r peniad, dim digon cryf yn ôl i'r gol geidwad. Owen, mae'n dafliad da, mae'n creu problemau. A dyma Phillips, a fe sy'n sgorio wedi cymryd i gyfle'n wych. Y gŵr ifanc 1 ar 15 o, dim ond yn cychwyn i ail gêm o'r tymor. Bydde Rhys Griffiths wedi bod yn falch o honna. Y tafliad hir yn creu y problemau. Ar ergyd trod 10 gan Phillips yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Bron cwarter awr wedi chwarae. Pen-y-bont 1, Met Caerdydd dim. Wel, am ergyd yw hon, y tafliad hir yn dod mewn, a mae jyst des neb yn cymeryd reolaeth o'r bêl a wedyn mae'n cwmpo ar hanner foli, a mae jyst yn cael yr ergyd gorau ar y bêl yma, a wedyn syth mewn i gefn y rhwyd. Cyn Owen, y capten, ar ei drod chwith. Mewn at y postyn agosa, bêl yn cael ei helpu mlaen! Ac maen nhw wedi sgorio. Lang yn stond. Y bêl yn cael ei helpu mlaen at y postyn pella. A Pen-y-bont yn dyblu mantais o fewn 2 funud o'r ail hanner. A mae Johan Phillips sydd wedi cael y cyffyrddiad ola, ond am wasanaeth gan Cyn Owen. Ie, bêl arbennig mewn i'r postyn gyntaf, a y peniad i mlaen, a pwy sydd yna yn y man cywir ar yr amser cywir, ond Johan Phillips i gael ei ail gol am y gêm. Ond doi chreu'r profiadol mwyaf sydd gan nhw ar y fainc ar hyn o bryd, ar y maes ar hyn o bryd. Rhaid chi gael safon a'r cicio o'r cornel, ond mae hon, reit ar ben Venables, mae fi'n rhoi am y gol, mae'n bysodwr ifanc, fi'n hoffi na, tap-in, mae'n gyd yn cyfri. Bas tu fewn, ond mae'n bas dda i ryddhau Elliot Evans. Evans yn croesi at y postyn pella. Prysbec yn dod amdani. Ryan Reynolds ar bediad da gan Prysbec. Rosgrow. Bêl yn tasgu fyny, yn troi yn y gwynt. Ac yn y diwedd, chwaraewyr ar lawr o'r ddwy ochr a'r bêl yn ddiogel yn nwylo Prysbec. Bydd gweld y siom ar ei wyneb yna, oedd hwn yn cyfle arbennig i Ryan Reynolds yn erbyn i gyn-glwb Evans gyda'r croesiad. A wedyn Prysbec jyst yn dyrnu, ond syth allan neb o'r Pen-y-bont na, ond syth nôl mewn at Prysbec. Y chwaraewyr i cymryd i lle yn y cwrt bach. Angen gol yn ôl ar Met Caerdydd. Eto amddiffyn Pen-y-bont. Sefyll yn gadarn. Am nawr, Cabongo. At Fil. Fil yn croesi, Prysbec yn dyrnu. A hynny'n llwyddiannus. Ond Fil yn nôl yna eto, fe'n mynd i fod yn gicor smotyn, mae yn. A nawr mae yna gyfle y drosedd ar Ryan Reynolds. Dim amheuaeth gan Tom Owen. Wel, gweld e'n fyw, o'n i'n teimlo oedd e'n cicor smotyn, ni'n cael y peniad yn ôl mewn fan hyn, a mae Reynolds just yn cyrraedd y bêl cyn Billy Borge, fi'n credu sydd yn neidio mewn. Woody Wiss, sorry. Ymddiriad ei Borge fyna. Eiliad enfawr yn y gêm, y bêl yn symud ar y smotyn yn y gwynt, ond Craven yn gwneud yn gampus. Gyda'r gol geidwad, Prysbec yn mynd un ffordd, y bêl yn mynd y ffordd arall, reit yn y gornel. Pen-y-bont 2, Met Caerdydd 1. Wel, dim gobeith i'r gol geidwad fyna oedd e. Syth i'r cornel, bron o cyffodd y postyn hefyd. Cicor smotyn arbennig yn fe, mor pwyllog ac jyst agor i gorff mewn i cornel y rwyd. Vincent!
Wynt! O, wan gol a ni'n gyfartal yma yn Stadiwm Gwydir STM. Allan o ddim, mae'r eilydd Tom Vincent yn torri colonnau Pen-y-bont. Pen-y-bont 2, Met Caerdydd 2. Am ergyd, mae'r pêl jyst yn gwmpo iddo fyna a mae'n ergydio ar y cyffyrddiad gyntaf. A Prisbeck bant o'i linell yma bach, ond ergydiad arbennig fyna gan Vincent. Oedd pwynt i brofi gyda fe, yn sicr mae wedi dod mlaen fan hyn a wedi cael argraff enfawr ar y gêm yma'n barod. Wow. Dim gobeith i Prisbeck fyna, ond y dyfarnwr yn gwneud yn wych fyna. Mae'n gic crydd, mae'n rhoi fraich i fyny, a mae'n gadael y fantais i fynd, ac mae Met wedi wneud yn dda allan o hwnna.